Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn ruac banɛ kueŋ piny cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ kuäär Angelina Teny. Cɛ ruac cɛ jɛ lat kɛ kui̱ dee ni tin la dee ni Unified Force tin pay lath lɛt kiɛ South Sudan National Army. Tëëkɛ ruac mi cɛ kulɛ kuën kɛ kiɛ kɛ tëëkɛ ruac mi cɛ lat. Jɛ ruac mɔ banɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi lɛr ɛmɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä jak ni nath in kɔn in kuac kɛ Nuɔr Online TV kɛ wä dee kɛn ŋa̱c kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛɛl kɛ Nuɔr Online TV kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛr wä nhiam kɛ jɛ kɛ no̱o̱ni dɛ kɛ lɛr tin kɔn dee yɛn kaliŋ. Ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɛn ɣöö kuäär Angelina Teny cɛ ruac lat kɛ kui̱ dee ni Unified Force tin pay lath lɛt, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ɛn te ga̱ŋ kiɛ kuäär ɛn ga̱ŋ South Sudan, mɛn ga̱ŋ kɛ rik tin kɔn dee ben rɛy wec kiɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec. Ram ɛ da̱a̱ la Minister of Interior ni Angelina Teny cɛ jɛ lat ɛn ɣöö Unified Force ɛn pay ŋi̱eec kiɛ mɛn pay lath lɛt rɛy wec kä South Sudan, la diɛn ɣöö bikɛ South Sudan gaŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r tin dee South Sudan dee kɛn a däk ce̱tkɛ foreigner kiɛ wi̱i̱ den kɔn in thiëëk kɛ South Sudan. Mi tëëkɛ wec mi ciɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ ki̱ni kä, derɛ ki̱ni South Sudan kiɛ border South Sudan, derɛ kä mac. Cɛ jɛ lat ɣöö nɔmɔ ɛ lat Unified Force in dan ɛn pay lath lɛt kɛ ɣöö dee kɛn a gaŋ, nɔmɔ ca jɛ lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn lat kɛ Unified Force kɛ jɛ, mɛ lat kɛ jɛ lät kɛ jɛ, wa kɛl kä tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn cual kɛ National Army. Ci kɛn cuŋ kɛ kui̱ buɔ̱n SPLM-IO kiɛ SSOA, kiɛ SPLM-IG kiɛ SPLM. Ca lat ɣöö ci kɛn cuŋ kɛ kɛ, cuŋ kɛn ɛ la dec South Sudan. La diɛn ɣöö bikɛ South Sudan bi kɛn ɛ gaŋ kɛ wi̱i̱ tin kɔn in thiëëk kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn dɔ̱ŋ dee kɛ South Sudan dee kɛn ɛn däk kɛ jɛ. Ɛn kuäär Angelina Teny lɛɛdɛ lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn gua̱a̱th in ca kamɛ ɛ la Minister of Interior, jɛn ɛ ɣöö bɛ nath in kɔn in dee wec dee ɛ gaŋ bɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee wec dee jɛ gaŋ kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee wec dee rɛ tekɛ mal kɛ jɛ, tëë tet kädɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lath kɛ jɛ lɛt kɛ kui̱ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee ti South Sudan tëë kɛ kueny gui̱ni kiɛ tëë kɛ election. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee na wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn nɔmɔ kɛɛliw ɛ latdɛ, ca jɛ lat inɔ. Ɛn ruac kulɛ pay latdɛ ɛn tämɛ, ɛn ɣöö ɛn Unified Force, jɛn ɛ National Army kiɛ kɛ dee ni ti ca ŋiɛc kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudan kɛnɛ dup tin kɔn tin dee South Sudan dee jɛ, cɛ dee rɛy rikä kɛ jɛ, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r dee kɛ South Sudan dee kɛn ɛ däk, ɛn ɛmɛ kɛɛliw ca lat ɣöö ɛ la̱tdiɛn kɛ ɣöö dee kɛn mɛn lɛr rɔɔdɛ, mi tëë mi jiääk mi jɛn woc rɔɔdɛ. Kiɛ mi tëë mi jiääk mi jɛn bëë rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋni. Ca jɛ lat inɔ, ɛ kuäär dan la gɛŋ ni Angelina Teny. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan di yɛn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛrɛ, dee kɛn kula wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Tëë mi gɔaa kɛ ɣöö dee lɛrɛ dee ka liŋ kä, kɛ ɣöö tëë kɛ ti tuɔɔk, ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä dɔ̱ŋ bikɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, kualɛ go̱r gua̱th in kɔn in tuɔɔk kɛ thi̱n ɣöö tuɔɔk ɛ di, kä dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ naan in go̱r kɛ jɛ dee ruaacni dee ka liŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ruaacni in kɔn tin bëë kä Nuer Online TV kɛ thok nɛn ti nath bikɛ cua mal a jiäki ɛnɔnɔ. Go̱r bä ɣöö ji̱n bi live video in bi ka share ki kiɛ bi ka guili kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɛ wä na kä ruɔ̱n 2024, kä go̱r jɛn ɣöö dee live video in dee ka lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan in dee lɛr dee kɛ liŋ kɛ jɛ. Dee raan derɛ car derɛ ja nyothɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee Nuer dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin thiek kɛ South Sudan, duɔ̱ɔ̱p ɛ dan in lɛt kä rut in kɛ jɛ, kɛ riɛk tin kiɛn bëë rɛy wec ɔ, kiɛ kɛ riɛk tin kiɛn go̱r kɛ woc kɛ mɔ rɛy wec kä South Sudan, kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱, kɛn lɛt kɔn tin go̱r kɛ ba liŋ, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan in dee na wä nhiam kɛ jɛ, cɛ kui̱ duel gɔ̱rä kɛnɛ kui̱ ŋuan in kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Unified Force ca lath lɛt, kä lath dee lɛt, lath jɛ lɛt kɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ gaŋ, kɛnɛ ɣöö bɛ riɛk tin kɔn dee bɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ. ji̱.